Loya uja yemwe amakonda zomavumbulutsabe anthu akatangale basitu ndikumasowetsa mtendere Alexis Kamangira tsopanotu wabweranso ndikuzamba kuloza suza la gangatatu akuti gangatayo mulandu wake uja wachisankho uja ndofunika uwunikiridwenso kachikena ameneyi fandu ukayikira jaji amene anaweruza mulandu umenewo mwina ndiwachinyengo kwambiri ndikunkayikira tifotokoze motere nkhani kuyenera kuti Alexis Kamangira ndi loya amene anazatuluka ndithu athinkika ndi chaka chatha zimeneza ndikamba kulimbana ndi jaji wina kunena kuti ndiwachinyengo kunena kuti kumakhotheku ndi zoti tikwadzadza anthu achinyengo ndikuchoka nthawi imeneyo anapeza kuti analimbana naye jaji uja mpaka na milandu yawo kukafika mu khoti jajiyo mpaka anakamusumira Alexis Kamangira something like that mpaka anati iye ankanena kuti mpaka anthu amamutsatira kufuna kuti amuphe kafuna kupha banja lake chani anoti sindili pabwino ndi pachiopsezo kumaveka zoti anasamuka mdziko muno kupita kunja kaya analowera kuti sizikudziwika panapita kanthawi kenako Alexis Kamangira uja osazamveka sukuti kodi amene bwanji kodi kodi amene anabwera ndi moto kenako ngozizira yonchi zikhala bwanji kwenikweni ayi ndithu kenako anazangotulukira chaposachedwapo pamene nkhani zokhuzana ndi katangale zinakhala ngati zayambanso kumatumphuka watulukira sopano ndetu wayambatu kusokosaso masamba mchezo muja makamaka Facebook ndakumata akatera kalowa live kuyankhula zambiri akazakhulana ndi awo akuti osonga chinyengo akuti zambiri amwene akungoti akapanga point out uyu akuti paka na iyayi Frank Mbeta atone jeno amene amayang'ana za malamulo okuboma amene osongwa chinyengo iyayi wapona kita chanita aungoloza anthu zala lero ndewaloza ndani lero ruso pano akuloza gangata ndi jaji amene anaweruza mulandu wa gangatawo tiwerenge patsamba lake la mchezo pomwe panabwera kuzalemba akuti kesi ya Alfred Gangata versus George Zulu should be heard by an impartial judge because Ndeza is corruption yanyo akunena tukunena kuti choncho kunena kuti mulandu wa Alfred Gangata versus George Zulu umene ndi wachisankho akuti ngoyenera kunena kuti to umvedwenso kachikena usati kunena kuti chani chifukwa chonena kuti jaji amene anaweruzayo Ndeza akuti ndi wachinyengo kwambiri komanso ndi kuti chinyengo chake chanyo mpofunika zonena kuti amve jaji wina amene ngopanda chinyengo akunena tu chonchotu kesi yake ndi Tino Magai ndi kesi ya mpando wa ujantandire ntsiriza MP wakumenekoko mpando wakumeneko panapikisana George Zulu ndi Alfred Gangata panalinso I think anthu ena koma amene ankapikisana kwambiri anali George Zulu ndi Alfred Gangata. Now what happened zinapezeka zonena kuti anaweruza ndi kuti no ameke kunena kuti no Alfred Gangata sizoti wawina poyamba pankazi zinkafika kuti ankatsogola ndiyeyo kenakana kuti amene oto amayana Bontani manja kunena kuti no apati imitsakaye situlutsa zotsatira zali ali mmene lili chifukwa ndi kuti kwabwera madandolo kunoti khangati ndi kuti panayi kubera kwina kwake sizinaende bwino akuti mavoti ena anaonongedwa sanatani mavoti makwana 400 zakuti ndi tiona mete ngapangire mwina chisankho chiti ngozikhasula tidzachiyambiraso koma chidzachitikaso kena nkhani zina zapitaso ku khoti kuja anangogamula zonoti mene zilili apa mavoti adzakawerengedwenso kachikena mavoto omwewo ndithu osatinso kuti anthu apita akapangisa kaponyeso chisankho mukangotenga mavoto omwewo mukawerengeso kachikena koma chomwe sikachitike mavoto amene ndi kuti ali amene anapeza kuti sanawerengedwewo anapeza mwina sanachonge bwino amenewo anati analipo ochuka akawerengedwenso amenewo akaphatikiziridwe akawerenge bwino akakawerengedwa amenewo ndi kuti mukatulutse zotsatirazo ndi zimene zidzatengedwe kuti owina ndani ndi zinapezeka zonena kuti mavoto aja anakawerengedwa adi kuphatikiza amene sanawerengedwe aja poyamba maritsana achonge bwino anthu aja maneo votes kunapezeka zonena kuti Gangata ndi amene anapezeka alengezedwa kuti watani wawina mpando uja wa kumeneko ku Ntandire Ntsiriza ngati nonso pano MP walira limenelo kugonjetsa George Zulu omweno ankayimira MCP nthawi imeneyoyo. Here we are now kwabwera Alexis Kamangira kunena kuti kesi imenejayi mlandu uja sopano kukamvedwa ku khoti kuja ankauva ndi kuti ndi jaji amene iyo Ndeza ndakunena kuti Ndeza amene iyo ndizoona kuti no ndiwachinyengo kwambiri ndi uyu Alexis Kamangira kunoti mlandu umene udzofunika ukamvedwe chifukwa chani usati chifukwa chonena kuti no
sunaweruzidwe bwino pamene padzapa, koma chifukwa chonena kuti jaji ndi wachinyengo ndiye nkutheka kuti mwina panalowanso chinyengo. Mwayioneti mumvesesetu pamenepo mlandu ukamvedwenso kachikena chifukwa jaji ndi wachinyengo ndati kunkayikira zona kuti mwina anapanga suzayani zachinyengo pamene padza kesi ya Fred Gangata ndi George Zulu. Kodi akuti kesiyo anapanga zachinyengo? Ayi, koma kuti jaji ndi wachinyengo ndiye mwina nkuthekira anapanga zachinyengo. Mona mumvesesetu pamenepo ndiye mwina akanati abwere mwina mwake timati mudzamodza tsindika kuna kuti kesi imene ijayi ya Fred Gangata ndi George Zulu inayonena kuti nosina mvedwe bwino iyayi panalowa zachinyengo, bwezi tikumanenanso ndetu mwa direct chonchetu, koma kuna kuti jaji uja ndi wachinyengo. Kesi ikamvedwenso chifukwa jaji uja ngwayani ngwachinyengo, osati chifukwa chonoti kesi isina mvedwe bwino kapena kuna kuti jaji analowesapo zachinyengo, koma foti jajiyo ndi wachinyengo ndi basi kesi ikamvedwenso kachikena. Mwayiona ndipo akaimve akakhale jaji wina osati uyuyu. Mene monte mene zikuyendera mene wabwera amene iyu ndiye kuti Alexis Kamangira everyday amakhandira akandana ndi anthu ena ake zanizani zambirimbiri zomwe zikuyankhulidwetu. Of course akakandana ndi anthu choncho fans be kuyankhula apa ndi wavumbulutsa kuti akutonso kuti ngachinyengo kapena kugwedezabe zinthu eti. So ukamagwedeza zinthu ndi zabwino, zimathande kuti kuvumbulutsa zinthu zina zake zimene mwina zinayi zobisiketi, komano ndi kuti you also want to do it the right way. Sindikuona kuti akupanga the wrong way, komano iwe ukamamenya nkhondo sumayenera zonena kuti ulimbane ndi nkhondo 100 pakamodzi yayi wachepa nazo. Mwayioneti pick nkhondo zimene you can fight at that particular time then when you are done with that lowaso kuzina zonso. Mwayiona ndeti zimakhabe or at least uli focused ukhala focused chudi chako chikhala ndikuti pa nkhondo zimene zozo. Mwene simunganene zonena kuti ineyo ndinyamule ndikuti marumba achimanga okwana 100 pakamodzi sizingatheke. Kwa mwina munduzo zoti ndikanyamula tumba limodzi ndikwanisa ndikuti kunyamula kukatane paka ukafikisa kumene ndikupita zanyamula solina lija kunyamali kenako eventually tizapize kuti amalisa ndikunyamula marumba acho. Komano mukanena zonena kuti ndinyamule marumba osadza pakamodzi 100 kuwaseza pakamodzi ndilibe capacity imeneyo ndipe ziko zonena kuti ili lagwa kenako mwina ntole ili mwina kapena ndikhanga ndikutaya nthawi ndikuluza focus ndikuti zintengeraso nthawi kuti mwina mwake ndikafike kumene kuchane marumba osadza. Kana logic amene kokoina I don't know ngati zikumveka pamenepo. We are not here sitingakhale pasi ndikubabagira ngati pakuoneka kuti pamaenda zachinyengo zina zake kapena nkhani zachinyengo siri kufuna tizizibagira zimenezo, koma we are trying to say kunena kuti akatile wakandana ndachina Frank Mbeta, akatile wakandana ndi kuti kane majaji atino, akazatile wakandana ndachina wapona kita maloya, akazatile wakangana ndi kuti ndete apa kulowa kwa Gangata, akazamenyo yonchi kuzapakana kukanganaso ndi kuti ali ndi anthu achina chisale ndazinzawo kwa achina Mukhito mukabanja langa likangochina chikangochitika Malawi yese atsa aya kamoto mudziwe zimezo ena chisale nda Mukhito kumene koko mapulana amene akuchitika one kuti banja langa likangochitika zina zake muziwe zonena kuti muli madzi komanso inu ya homeland akuti chani amati chani kuti yakunjeja unduno wazakunja chochi chaponda. Guys, you see, be focused, pick one fight and focus on that. Sankhani chinthu chimodzi zoroke apa tiyamba ndi nkhani yawo kuti tili ndi nkhani zambiri koma tiyambire ndi yawo kuti ndatikayimaliza imene rizalowa ino yakuti wakuti tikayimaliza rizalowa yakuti ndikuti mukhala mukusuntha. Imagine ndibwere mamawa panopa pa desk panga padzadza nkhani ndizingosakaniza nkhani zonse zidzapakamozi zonse simndayote paibe chimene mutsatira, koma noti kwena timenye imodzi kuzayimaliza kena kwena yonso kuzayimaliza kena kwena yonso zimene akumakhala choncho apa akuti tu nkhani za Gangata izo ayi mmene mondi imene zikuyendera kunja kunde kukuchitika zambiri. Tingakambe motani tiye tizingoona kuti kodi zitibweretsera zotani kumapeto kwake zimene zizi akuti